Barti a Bell yn Crwydro Cymru, gan Susan Carpenter, addasiad gan Ceri Wyn Jones. Wrth gastell byw Maris dan gysgod y tŵr, a welwch i'r milwyr yn ymyl y dŵr. Yn heilwen Pwllheli mae'r awyr yn iach a hwylio'n o'r harbwr fel dau forwr bach. Un swyl yn ei goedwig yw'r castell llawn hyd, sy'n gwylio'r holl geiau gan gochi i gyd. Yng nghwmni'r cysgodion, rhwng blodau a choed, bu ceirw parc margan yn cuddio erioed. Yn ymyl y bala mae'n bleser cael cwrdd a mynd i ganwio a hwylio ar fwrdd. Mae caws a chacennau i'w bwyta fan hyn, mewn picnic mawr blasus yn agos i'r llyn. Mae'r tonnau yn tasgu, mae'r tywod yn fân, a'r haul ar ein cefnau yn gynnes a glân. Mewn ogof yng Ngheibwr mae smyglwr mawr cry, neu drysor môr ladron, neu long Barti ddu. Ar dren bach yr Wyddfa awn fyny o hyd, i'r copa i wylio y ddeiar i gyd. Rôl rasio lawr llithren a gweiddi, mae'n wych! Ddaw neb nôl o Oakwood a'i ddillad yn sych. Fe gerddwn foel famau a syllu drwy'r dydd, a'r gwmwl a barcud yn hedfan yn rhydd. Mae silffoedd o straeon o 4 ban byd yn disgwyl amdanom i'w ddarllen i gyd. Mae'r ffarmwr a'i gi bach yn galw yn fwyn. Dewch atom i ganol y defaid a'r ŵyn. Yng nghastell y penrhyn mae gwely y crach yn troi i ni heno yn wely plant bach. Ble fu Barti a Bell yn crwydro? Ydych chi'n gallu gweld? Rhif 1, castell byw Maris. Pwllheli. Castell coch. Parc margan. Bala. Llyn Efyrnwy. Niwgl. Ceibwr. Tren bach yr Wyddfa. Parc margan. Parc Oakwood. Moel famau. Llyfrgell Genedlaethol Cymru. Bannau Brycheiniog. Castell Penrhyn.